Dia disamber. Nggak mau masuk ya, mau keluar. Kayaknya dia senang di dalam kandang aviari, guys. Cepat. Nah, dia disamber sama jalak suren, guys. Ini bahaya juga ini. Jalak surennya sih tadi kaget, guys, jadi dia agak nyerang. Nah, itu bisa kita lihat. Burung senditnya di atas, itu sendit yang atas yang betina. Ini jenis kelaminnya juga betina juga untuk burung lovebird-nya, guys. Kayaknya dia akrab sama burung serindiknya, guys. Mungkin karena satu frekuensi paruh bengkok termasuknya, guys, ya. Mudah-mudahan aman. Burung lovebird yang sudah dilepaskan ke aviari tidak merusak kandang atau tanaman, guys.
Nah ini guys, kita akan lepaskan burung murai batu dari pintu saja ya, nggak usah dibawa ke aviari guys. Nah itu sudah masuk guys, itu ya, sudah masuk ke dalam guys. Pertama kalinya jalak suren kami lepaskan ke dalam kandang aviari guys ya. Itu penampakan jalak surennya itu. Wih, dia merasa bahagia karena mengalami kebebasan. Jalak surennya agak agresif, nakal.